Nitlahtos Náhuatl, en asociación con Molca, Escuela de Náhuatl, presenta Clases de Náhuatl, las efectivas. Hola amigos, bienvenidos a un nuevo video del canal. En esta clase estaremos aprendiendo a decir en náhuatl algunas actividades que hacemos en nuestro tiempo libre y también con nuestros amigos. Así que vamos a darle. Ejercicio 1. Escucha y repite. Quihta se tlamahuisoli. Ver una película. Tlacua calampa. Comer afuera. Yauj mictotiloyan. Ir a un club de baile. Mahuiltía fútbol. Jugar fútbol. Yauj techicahuatiloyan. Ir al gimnasio. Yauj tlaxcopinanextiloyan. Ir al cine. Coni cafetzin. Tomar café. Quisa. Salir. Tenonotza. Platicar con alguien. Tlacowa. Comprar algo. Ejercicio 2. Pausa la siguiente imagen y cambia las actividades de la lista a primera persona. Ejemplo. Quihta se tlamahuisoli. Ver una película. Se cambia a Niquihta se tlamahuisoli. Yo veo una película. Una vez que termines, quita la pausa del video y escucharás las respuestas correctas. Quihta se tlamahuisoli. Niquihta se tlamahuisoli. Tlacua calampa. Nitlacua calampa. Yauj mictotiloyan. Niyauj mictotiloyan. Mahuiltía fútbol. Ninahuiltía fútbol. Yauj techicahuatiloyan. Niyauj techicahuatiloyan. Yauj tlaxcopinanextiloyan. Niyauj tlaxcopinanextiloyan. Coni cafetzin. Niconi cafetzin. Quisa. Niquisa. Tenonotza. Nitenonotza. Tlacowa. Nitlacowa. Senka cuali. Éxito total. Muy bien. Antes de continuar, es importante que tengas en mente lo siguiente. En náhuatl podemos decir los pronombres personales de manera completa o abreviada. Ambas se pueden usar y ambas son correctas. Para decir yo, podemos decir nehuatl, que es la forma completa, o nej, que es la forma abreviada. Para decir tú, decimos tehuatl o tej. Para decir él, ella o ello, decimos yehuatl o yej. Para decir nosotros, decimos tehuantin o tehuan. Para decir ustedes, decimos anmehuantin o anmehuan. Y para decir ellos, decimos yehuantin o yehuan. En esta clase también estaremos usando un verbo irregular, el cual es yauj, que significa ir. Y se conjuga de la siguiente manera. Niyauj, voy. Tiyauj, vas. Yauj, va. Y para las conjugaciones en plural es cuando cambia. Entonces, para decir nosotros, cambia a tiyahuij, vamos. Nanyahuij, ustedes van. Yahuij, ellos van. ¡Excelente! Ahora que ya saben esto, demos inicio a nuestro siguiente ejercicio. Ejercicio 3. A continuación, vamos a decir las actividades que hacemos con nuestros amigos en nuestro tiempo libre. Escucha y repite. Tehwan tiquihtaj se tlamahuisoli. Nosotros vemos una película. Tehwan titlacuaj calampa. Nosotros comemos algo fuera. Tehwan tiyahuij mictotiloyan. Nosotros vamos al club de baile. Tehwan titahuiltiaj fútbol. Nosotros jugamos fútbol. Tehwan tiyahuij techicahuatiloyan. Nosotros vamos al gimnasio. Tehwan tiyahuij tlaxcopinanextiloyan. Nosotros vamos al cine. Tehwan ticonij cafetzin. Nosotros bebemos café. Tehwan tiquisaj. Nosotros salimos. Tehwan titlanonotzaj. Nosotros platicamos algo. Tehwan titlacohuaj. Nosotros compramos algo. Sencacuali, otro ejercicio más terminado con éxito total. Ahora ha llegado el momento de aprender nuevo vocabulario y toca el turno a los adverbios de frecuencia. Estos nos dicen qué tan frecuente realizamos algo. Y son los siguientes. Escucha y repite. Nochipa. Siempre. Momostla. Diario. Quemantzin. Frecuentemente. Quemantica. De vez en cuando. Quemanían. Algunas veces. Achi aik. Casi nunca. Aik. Nunca. Cualica. Ejercicio número 4. A continuación, diremos qué tan seguido realizamos una actividad en nuestro tiempo libre y también qué tan seguido la realizamos junto a nuestros amigos. Escucha y repite. Nej nochipa niquihta se tlamahuisoli. Yo siempre veo una película. Nej momostla nitlacua calampa. Yo todos los días como fuera. Nej quemantzin niyauj mictotiloyan. Yo frecuentemente voy al club. Nej quemantica ninahuiltía fútbol. Yo de vez en cuando juego fútbol. Nej quemanian niyauj techicahuatiloyan. Yo algunas veces voy al gimnasio. Tehuan achi aik tiyahuij tlaxcopinanextiloyan. Nosotros casi nunca vamos al cine. Tehuan aik ticonij cafetzin. Nosotros nunca bebemos café. Tehuan nochipa tiquisaj. Nosotros siempre salimos. Tehuan quemantzin titlanonotzaj. Nosotros frecuentemente platicamos algo. Tehuan quemanian titlacohuaj. Nosotros algunas veces compramos algo. ¡Sencacuali! ¡Lo logramos! Terminamos exitosamente esta clase. Y recuerda seguir practicando y no te pierdas nuestro siguiente video. Totasque, auf Wiedersehen, arrivederci, ci vediamo, sayonara, goodbye, hasta la vista, hasta pronto.